Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Dagiti intensyon sa naawat iti daytoy a misa, panagyaman ngin daton dagiti sumaganad. Perla Perlas and family, Mario and Lerma Belandres and family, Jason, Joret, Chloe, and Jace Halcon. Sopnet family, Awi Bernardes Jr., Alvaro Apolinar and family, Castor Pacano, Barbosa and Valera family, Josepina Trinidad, Ednalyn Junjun Cortel and family, Mr. and Mrs. Gina Pacoldar and family, Fred and Nora Valentino, Frater Jairus Valentino, Ruben Barbon, Mr. and Mrs. Wilmar Shares and family, naggaputi may isang kabsat. Thanksgiving and special intentions offered dagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Arsenio Vasquez and family, Pedro Bosque Jr. and family, Peter Ace Bosque. Magdalena Malipot. Thanksgiving and special intentions daton ti may nga kabsat. Prayer for personal intention offered by Bernardita Apolinar. Love offering to Mama Mary of Guadalupe offered by Judelin Sopnet Barbon. Panay kakaasi ti kararwa dagiti sumaganad. Santos Sanchez, Manuela Sanchez, Valeriano Sanchez, Damian Torrijos, Ken Pilar Torrijos. Demetrio Viring Sanchez. Tumakder tayo para di kanta apang lukat. Hintayon pasambahin ti Apo, sarap wentay ti kankanta tayo. Isagot ay ti puspuso, kararwa ken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw iti Apo. La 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 la, la la la. la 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 Isagot ay di puso, kararwa ken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit Welcome Apo, na nasaya at nga sasangbay, dagiti da kayo nga kakabsat, pilgrims, naggapo ti Immaculate Conception Parish, Pidigan Abra. At dito itinaayat nga para kura paroko tayo, ni Father Jenny Topasi, nagasat tayo pa, dapay ti taga ditoy, may sana pa ila nga padi, ito'y parokya. At da kano idi nga natayon, ni Father Joseph Pahe, at da sa California po, di nga nagserserbi iya nga naordenan. Agdaydayaw tayo nga iti Diyos, iti amin na puso, na kimkin panunot tayo, idatun tayo kenkwana, dagiti panggap tayo, dagiti ananagkakan tayo, dagiti pagproblemaan tayo. Tapno nga rin maikarita ang makirano, diti diti na santon na misteryo, bigbigan tayo, pay dagiti babak tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang nga asi, ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kunatayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak,
iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo ka siyan nagpakawanin na ka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika po. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi, ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi. Ken ay ayaten mi dagiti amin at tattao iti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Disiplinaen ti Dios dagiti ibilang na akas anak na. Iti pannakidangadangyo iti basol, di kay pay simmarangit, agingga adandani kayo matay. Nalipatan yu kadin ti makapabileg a balakad ti Dios kada kayo kas anak na. Kunana, anak ko, di mo laglaganen ti panangdisiplina ti Apo, ket di kamet maupay no dosaen na ka. Agsipud ta disiplinaen ti Apo, ti ayaten na, ket sapliten na ti amin nga awaten na, akas anak. Ibturan yu ti panangdisiplina ti Dios kada kayo. Sa iti kastoy, ibilang na kayo akas anak na. Adda kaya anak asaan a disiplinaan ti amana. Numadusa tayo, ipagarup tayon iti daytoy akanito, asaan a pagragsakan. No diket pagladingitan, ngem ti kamaudyanan na, awaten dagiti nerwam iti kastapan na kadisiplina, tinatal na agungguna, tinalinteg abiyag. Ingato yung arod dagiti nalpay nga imayo, papigsaen yu dagiti nakapsot at umengyo. Magna kayo iti nasimpa adalan, tapno saan amaligos ti pilay,
ludiket maimbagan. Ikagumaan nyo ti makikapya iti amin a tao, ken agbyag anasantuan, agsipod tano awan ti kinasanto, awan ti makakita ti Apo. Agannad kayo tapno awan ti mangtalikod iti parabor ti Dios. Agannad kayo met tapno awan ti agbalin akas napait, amula at tumubo amang sabidong ti adu, ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Pakawanem o Apo dagiti amin asalungasing ko. Nagasat ti tao a napakawan dagiti basol na, ken napunas dagiti salungasing na. Nagasat ti tao nga awan ti ipabasol ti Apo kenkuana, ket awan kinasikap a masarakan iti puso na. Impudnok ken ka dagiti basol ko, jak inlimed dagiti labsing ko, kinunak, ipudnok iti Apo dagiti basol ko, ket pinakawan mo dagiti amin asalungasing ko. Ngarod dagiti nalinteg at tao agkararagda kuma, ken ka iti tiyempo ti peggad, do umay ti dakkel alayos ti biag, dinto dumanon kadakwada. Sika ti pagkamangak iti riribok, salakniban nak, ipigsak nga ikanta ti panangisalakan mo, agsipod taddaak iti panangayuan mo. Agsao ka kada kami, silawang pampanunot mi. Ikatemmet igadwami, sisasagana kamadungme. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti pannakaywaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Bimalasiw ni Jesus ket nagsubli ijay bangir adanaw, idi addan iti igid inaribungbungan tinakad-ado at tao. Dimteng ni Jairo maysa nga opisyal ti sinagoga. Idi makita na ni Jesus nagparintumeng ket nagpakpakaasi kenkuana. Ngan matay ti balasitang nga anak ko. Umay ka kadi ket ipatay mo ta imam kenkuana tapno umimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus kenkuana, nakikuyog met tinakad-ado at tao nga agdidinnuron iti litmot na. Adda ijay idi ti maysa a babae asa nga pulo ket duatit atawinan nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. No pay adon tinangag-agas kenkuana ket nagastunan ti amin a kwartana iti pinagpapaagas na. Di met imimbag, no di kat limalo ti sakit na, nadamag na ti maipapan ken Jesus, nakilinetlet nga rod kadagiti tattao, ket nakaasideg iti likudan ni Jesus, sinagid na ti kagay ni Jesus, ket kinunkunana iti bagina, no masagid kula kuma, uray ti kawes na laeng, umimbaga kon. Dagos asimmardeng ti panagbulos ti dara na, ket narikna na nga imimbagen, iti dayta akan ito, nadlaw ni Jesus nga adda pan nakabalin arimwar kenkuana, ket sinango na dagiti adda ti likudan na sa nagsaludsod.
Si asino tinangsagid ti kawesko, kinunana kadagiti adalan na. Kinuna dagiti adalan na, makitam dagiti adu at tao, nga agdidinnuron itilikmot mo, ket saludsudem paylaeng no si asino tinangsagid ken ka. Ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno kitain na, no si asino tinangsagid ken kuana. Gapo ta nabigbig ti babae ti napasamak, agtigtigargar iti buteng nga imasideg ken Jesus sa nagparintumeng iti sangwanan na. Impudno na ti amin anaaramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae, pinaimbag na ka ti pammatim. Ingkan asitatal na, ket sa anton nga agsubli ti sakit mo. Madama pay lang agsasao ni Jesus idi dumteng dagiti aggapo iti balay ni Jairo. Natayon ti anak mo, impadamag da ken kuana, apay aringgurem pay laeng ti maestro. Saan nga ingkaskaso ni Jesus ti imbagada ken Jairo? Kinunanakit di ken kuana, di kaagdanag, papigsaem ket di ti pammatim. Saanen nga impalubos ni Jesus ang makikuyog dagiti tattao ken kuana, malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da iti balay ni Jairo, nakita ni Jesus ako mariboso at tattao. Agsangsangit ken agdungdungaw da iti napigsa. Apay nga umariwawa kayo, sinaludsod ni Jesus apaman ang nakastrek iti balay. Apay nga agdungdungaw kayo. Saan anatay ti balasitang matmaturog laeng. Kinatkatawaan dagiti tattao. Pinarwar na amin ida sana inayaban dagiti nagannak ken dagiti adalan na. Ket simrek da iti siled ayan ti balasitang. Iniggaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna, talitakum, kayat nasa wen balasitang bumangon ka. Dagos abimmangon ti balasitang ket nagpagnapagna, tasangapulo ket dua ti tawen na. Kastaunay ti siddaaw da tinapasamak, ngem impaganetget ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy, pakaninyo ti balasitang kinunana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw kami paikin kau. Good morning. Good morning, Apo Joseph ken Apo Cyril. Apo Jenny. Mangirubrubo da ito nga YouTube kada Facebook. Apaya, no kumano, dati biyag kutatan ke kaslaak la maigis-gisa dito yan, ang duwa nga padi. Denggan dati sermong ko, Diyos ko, pakawanam na nalalaing dagita di seminaryo kasi kapaspasuro taklaeng. Hindi na minsan ubisbo at dadtang agtugtugaw. Kasano pa nagsermon mo, no da kaila ko matag, papada tayo mga tuwa, isaw nalakalaeng ngam no adda padi ka, delikado dahi nga biyagan. Ala naman pa'y kasta, ituloy tayo at anariga mat, imay kay nga ron, nagaputi pidigan. Nakita yun dahi malagi dahi Ebanghelyo. Nya? Di anak ni Jairo. Nagado na pasamak. Di babae na paimbag. Adi ay daw-dawatin ni Jairo nga paimbagan na di anak na. Ibagada na tayo. Pinagungar na. Nagado tinapasamak. Idi sumangpot ni Apo Jesus ijay. Agdudong awdan. Di mo ano tagapidigan kuma nagdungaw ijay. Di madada ita ingkabesa yung ngadungaw. Nga adda bakit ijayan mi amin nga natay may sambo di magkabisa na ikabisa na nga talaga intunukan pawitan na ti posporo ne alaem ta ited monto kasano pa nang awitan natay ta posporo mga pandilangit tay ited na kandila kay na apay sigurado nga tang agkita danto jay agdudong awdan kay nagmayat ni senaryo na idi ko ang kunana hangkag dungdung aw oy nagtal na kayo kunana maturog laeng kinatawaan dan. Impakita na ti power na, balasit talitakum, balasitang bumangka, bimangon. Anya tinangrugyan na amin daytoy. Uray da babae, inya tinangrugyan na. Pamatihan? Oh! Sa mo dumdumngag. Tinangrugyan na amin dayjay, pamati, umuna, at da pamati ni Jairo nga kunana, apo umay mo man pa imbag. Apay nga na taray hospital. Dayjay babae, nagpapaagas ang tinabayag, hang nga umimimbag, naibos na amin na kwartanan, nakilinatlat si Mulsal yan titattao.
Gasam di pamati na numaigganak lako jay kagay na hampay nga ni Apo Isus Iso nga ni Manong Tatig igganan na di badok ta. Ala pa nagiganti kagay hanggang lumaing tahanak nga Jesus. Maprusak man tabadom Apo kung kunana ka apay hanak mga Jesus kuna mat. Kakitaan nyo niya pamati tinaggapan na. Uray kunana ka uray maigganak la ko man masagid ko la ko man ni Apo Isus kita haanpay nga dayay haanpay nga ni Apo Isus dayay pay kagay. Kita am nagaddayon niya kagay pa kayat na masagid na ke umimbaga kon. Nasagid na di kagay ni Apo Diyos, adda power ka, nay, adda gimuyod ti power ko kunana. Sinaludsod da. Asino day jay kunana. Kada di ti kung kunana kakabsat. Di pamati. Kunana pinaimbag na kati pamatim. Aduma dagiti agikleklem nga sola fide kunana faith alone can save you kunana day jay. Haan ang umanay. Anya ti effort di babae, nakilinitlet haan. Oh. Tongtong ed sa mo dagiti nga tagapidigan nga amo yati tongtong ed. Nya tay pesilem di tiyan nakagtungotugod nga kasay. Apay adu tongtong ed di pidigan nga. Pesilem tuman ti tiyan da Apo jenit agtungod na dagito kasna. Pamati di babae at the effort na anya ti effort na masapul nga makisinnelsel ta maigganan na dayay. Ni Jairo isuna tinapan ng danon di pamati na haan nga pamati laeng data ni Jesus. Isu nga ti pamati haan nga ang umanay. Adda a participation tayo. Kala ko masika agbasa ka. Kaya mo agridwar ka idagbasbasa ka mamati ak makagridwara. Kanag-review ka, nagadal ka haan. Mabalim mo, no nagsaksakar ka, effort na tama ajag sakaraan. Gasam ta 2 kilometro ka, mabasam di surat, di kaabay mo. At least iso talent mo. Effort lata, haan. Iso nga nag-graduate ka lata. Iso nga dakayat tayo bunuden, majay pamati, patsyem, nga matungpal, ngam adda a participation tayo. Uray ti sa panakaisalakan, ahan ang mabalin nga, faith alone can save you, kunada sulapide, kunada dayay. Adda pamatim nga agpay, so di ka magtrabaho, awan nga mabalin nga, adda pamati mon, ay agdaldalo pisak kamutan, uray nga aramida mon, may isalakan karton, haan Kaslamula kada kayo ang pastoral leader, sa AFC, kung kunana, apay no nagmembro ka, na isalakan kan. Oh, dagiti nimot damo mother butler dito, yapo, may dakano maagdalos, apay no nagdalos kan, mangisalakang kan. Umay da agdalos no daduma ka, dengdenggak palpaliwag, adda gamin magnetic gamin di pa nagdenggak ko, ura da yung jagdang tongtong manggag ko, nanyo ti tongtongtongan da. Agdaldalos da nga agpay, so gamti sarsaritaon da, kundi yung makadwa da nga lektor. Ura ka no dalos ka nga dalos nga umay agkarkararag. No, di sarsarita ka, biyag mo ti sa bali. Ayan na, or di pamati, ibiyag mo lang Isugar nga na kayo na porme kayo, umay kay pilgrimage, ta apaya, mangpasingpot ka na kayo, haan? Ngam no, agsubli ka, ijipidigan, timmangig ka, piyapay kanyak, naka-pilgrimage sak, napanak di lona, timmangsit ka manan, yapod, at damang ang kanay sa lakanan. Da kayo nga kaaruba, di pa mo makimisa. Di nga pa nakimisam ka, ngato magka. Di pa nangingato tayo no daddo, matikin na tangsin no daddo, maisumang pukat ipamanti. Uwan agpaiso, naka-uniforme. Or kada kang mapapadi. Naka-uniforme kami, naka-uniforme kayo. Adda pamati tayo, kayat tayo di jay. Ti sa lunsod, di pa nangibiyag. Tong-tong Ti sa lunsod, di pa nangibagay mo, di pat-pat siyam kinjaramidam. Kita ni ori di babae laeng kay imagine mo dayta manong nga tawenan nga nagpadpadara hopeless kanyanan tado doktor pa tinangi panandanaan masagid kula kumajay kagay na wow what a faith ngamahan na nga imbaga na nga binaybay ang latan nga malainganak tulatan adamo pamahaan nakilinetlet sigurado nga marigatan dayjay addalat ta trabaho na kasjay mo laeng tibiyag tayo. Noan niya DJ patpatyan tayo, noan niya DJ na Christian mo na pamati tayo, ikarkarigatan tayo, asurutan, isurot. Alag kara ito black tayo man, nadaduma ka agkapsot tayo man, nadaduma ka agbasol tayo man, ngam DJ ati karit na lata, ibibiyag tayo DJ. Pamati. Iso nga tayo sumungad kayo ka.
Ala, nagmamayat ta is-isem yo, nga taga Pidigan, Piman. Kakuna mat, organ ni Apo Padio, haan ang siyak, umayo kitaon, ni Apo Santa Maria, may kag-pilgrimage, ta sumingpet kayo, haan? Nagpicture kayo ko, kitaon, nakapicture ko ni Father Rufon, kanya ka nun, isalakang kan. Pinagtangsi mo mat, ay Diyos ko pakawanan. Daya ti bagbaga nakakabsat. Noan niya DJ patsin tayo, noan niya DJ tartarigagayan tayo, masapol ang agsakripisyo tayo nga manggunod. Masapol ang ibiyag tayo, ikarkarigatan nga ibiyag noan niya DJ pamati tayo. Kadwan na kada kayo, pastoral leaders, agigyan ti kumbento. Apiti kunayo, day tala, no, ikarkarigatan nyo ti ibiyag nga nasaya at adu ti tattao nga ma-inspiraran nyo. Leaders kay nga rod, haan? Oh! No, saya atin yung nga ibiyag agsurot di pamati kin di aramid, at tao lata nga ma-inspiraran nyo. Ngam no umay di kumbento, kasla kay laasong agbog ka, unya di jay! Pananganan sa akala may mga alat ng baptismal, iso lang rod tiwayana. Binugtak mo pa kala aso nga nakagalot ijay nga dete di da pay mari na nga si kagataga kumbento ka ay sus halo apo di da pay mari na nga si kag pastoral leader ka ijay ayan nyo ka di da pay mari na nga leader kagayan ti simbahan ay sus apo datayo ako mati umuna haan buwan jengor pamati mari nada ngam no datayo nga data simbaan datayo nga kanayon nga naka-uniformen datayo nga kanayon nga paspasurot ni Apo Padi no sa dinot papanan na datay pa iti makita da nga Allah nga maibagay sa bagay pakawanam uray padi mo no dadum Diyos ko kasla nga padi pakawanam kita daman na panuno yun la apo la nanang ni Apo Jan ano kararagam ta anak mo ta baka no iso bagadakin diyan sa bagay na singpot ni diyan Hindi ati kung kunana, amo yun no, maibibiyag di pamati, no ikarkarigatan tayo nga ibibiyag di pamati, mari na dagiti tao. Uray handa makita, uray no handa nga makita, uray handa nga maamuan, nga mari na da, no ibibiyag tayo. Sino ti umuna nga mangisurot ti pamati nga ron Pidigan, hangada kayo nga leader, ha? Sino ti umuna nga pagtuladan dagiti ubing, hangada kayo? Sapay na kayo ti aga-apa? Sapay na kahit agchichinismis. Di bangir han nakasasao. Kay kayat nak ni Father. At dala umay kanyak nga kasdi katosak. Mas close ken Father. Gapot-agwapo tapadi yun. Siyak nga tati umay abrak at katawaan dak niya. Kaya aday dyan, no, di nga ron, datayon ang leader, awan mangisuro ti pamati kanyada no handa mariri na kanya tayo. Isurom ti panagpakumbaba inggit tangsit kamat. Agkiday ka kainga ngatom di maysa takas lakala na tartara. Isurom ti pamakawan. Talaga mga dakad nga pastoral leader nga gimpay pulos mapakawan. At dalaang kada kayo ti handa kasarsarit na ti kadwana. Ay. Kita nyo. Daya kakabsat. Iso nga jay pamati. Tapno maisalakan tayo. Tapno kuna tayo nga daytay makatulong tayo ti lubong. Ikarkarigatan nga ibiyag. Wun ammo tayo amin. Ammo tayo amin tinagyan ti panursuro ti simbaan. Ti challenge na nga rod kanya tayo di pa nang ibiyag. Adupay dagitay lideras kaslakan niya yo. Ididamdam mo na nga sumrek iji simbaan, nakasingsingpet, nakamaymayat, idi umado ti ammo na iji simbaan, ala tumangsiten. Wen agpayso. Uri siyak mo ay di padi ay di kay orden ko mga padi. Apo, diyak ko mga agbasbasula po. Diyak pa agmata idi diyak kayat makakita. Hindi ko ang ganapukaw aminan. Iso day jati kung kunana, no dadduma, day jay kunata yung familiarity no day medyo ammo tayo, umado jay ammo tayo no dadduman, iso garod nga ti pinili ni Apo Isus ka dagita ito, ha?
Dagiti awan adal na, dagiti awan ikarkarit na itibihag, dagiti na simple laeng nga tattao ta apaya, open di puso da, nawaya. Ngam no taga pidigang ka, awan nga to ka pa ngam ni Apo Diyos nagngatok pidiganan. Kaya di uri na adda di pamati, uri no involved tay launay di jay, no narigat nga ibiyag di pamati, agawan lata. Isupay kat timang papanaw ti dadduma Nagrigat pa nga panunutan nga, imalis ti religion, wano na panti sa bali asekta di jay kadwam apaya gapuking ka, ay sus pakawanam. Sa bagay, uray siyak dito kaddahan nga makimismisa kanya, mapandas sa bali. Or urayan da nga pumanawak, tapno sa adan to makimisa aircon. Diyan mo Dayjay kakabsat, dayjay pamati dayjay, nya, di aramid. Wun nakapsot ti aramid, at dalat tayo pamati kanya tayo, dayjay aramid, no daduma, wun agtublak tayo. No daduma, maikursong tayo. Gamday ti pintas ti simbaan tayo. At dalat ta lugar ti panagbabawi. At dalat ta lugar ti panagsubli. At dalat ta lugar ti panakaagas. Tati agsublikin ni Apo Jesus, kaagas da yahaan. Nagbasol ka, imadayo ka. Di pa nagsublikin ko na pan nakaagas. Di ti the best nga pan nakaagas. Di pa nagsublikin ko na. Naagasan ka nga ti basol. Ta isumot ti rason ti pagsakitan tayo ti basol, haan? Oh! Hanak nga mangagas. Di may isang parokya nga nagyanak. Apo, kada malpas ti misa ti bigat, Apo, patay mo man ti imam ti ulo, kapaya, agsakit, Apo. Inton bigat, adda manan, anya manan, Apo, dati tumang ko, aprusam man, anak nga mangagas. Hindi ko ang kadyakan rusok na aprusam, amandya muten, apaya kasano man ti panangagas ko ta rusok mo muten, Hingga uminom ti napudot, kunakon, Kakanayon la ka nga umayan, iso ti kunak kanya, apay nagadulakis saksaki mo, uwang nga rod, Apo, nakabayad ka ti utang mo, hambay, iso ang kagbayad, lumaing ka. Talaga asi ka pa, makaturturog ka nga rod sa bagay, dagitay talaga mga timmang ka na nagaong panunot na, di pa nakaagas, iso daya, di pa nagsubli, kini Apo iso ti number 1 nga pan nakaagas. Leader ka man, kada pagkapsutam, maitublak ka, agsubli ka, daya ti the best nga pan agas. Nagkumpisar kay kini Apo Padiyo, nagkumpisar kayo, agbalin ka abaro aparswa, nadalos aparswa. Basta si pupuso di panag kumpisar mo, so daya ti pan agas. Hanggang nga mangagas, ya mo ni Apo Joseph nga tayo ito agpaagas. Sagidan nyo la di bado na. Dayahan nga panak, ang tinumber 1 nga pan nakaagas, gapo di pamating, doon da pamatim. Amom nga da nagkapsutam, agkumpisar ka, pan nakaagas ti basol, agsubli, iso di ti paglayay, iso di ti pangrugyan ti pan nakaagas. Ala kakabsat, karit ka na tayo. Han nga question di pamati, tadda pamati tay amin. Ti question, no kas ano ti panangibiyag. Ti pagsiatan na, uray no, narigat tayo nga ibiyag, or urayon na tayo lata ni Apo Jesus ngagsublikin kwa na, dahil ti pudpud na nga pan agas. Isang no da no hanggang makaturturog, no da hamumaw awatan tari na mo kagkumpisaren. Maagasang kan. Makakumti ko tayo makakumpisarak laeng nalaing akon. Wo nagpaiso day jay. Padaasin nyo. Laawis kada tayo Apo. Ni Apo Santa Maria. Amo yun di nagparang iji Mexico. Kini Juan Diego. December 12 ban, so dahil maudi nga pa nagparang na, limiklik ni Juan Diego. Numapang ka ijay, no, kita yun, di bantay, tipiyak, limiklik. Tan na kaya ti mataktak, tagsakit ni Juan Bernardero nga uncle na, kuna nagpayab ti padi, apan mangyab ti padi, handa kayat nga mataktak kini Apo Santa Maria, sinabat latan ni Apo Santa Maria. Kati kuna na, agsakit ni uncle ko masapol nat padi, kuna na. Kunamot niya po Santa Maria ang kamadanagan, nalaingon, naimbagan ni uncle na. So nga most probably, nagparangbot niya po Santa Maria kin ni Juan Bernardino di uncle na. Dayjay liya itilma, naggapo di Mexico, na ideket, ijay original ni
Monsignor Salvador Martinez iso tinangidagket sana impawit dito impawit na dito so nga alam mabalin mo't ano anya di problema anya diyan anad akam ti panangibabat niya po Santa Maria lengkay ito sumagid baring umimbag kayo met baring mawayaan mo jay puso tayo madalusan tayo iso dayjay ti purpose na dayjay alay tultuloy tayo ngarti agkararag idi amin na puso dawatan tayo ti panakaagas ti kinapakumbaba ti panangibiyag ti pamati panagdaton. Aminu apong insagot mo nam ay kenrigat penamin ko umay ko idatong ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo iti daytoy ami sa apagyaman apoy awat minanumo adatong sapay kumatagda ka ikarian nga umawat ti bagi kendaram. Mararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po ating kumawit ng ating Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti dato na pagserbi mi ken ka ipaay mo kada kaasi taawatem ket pagbalinem ida a sakramento apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamin ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa kay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios. Ta idinto asaan mo amasapol di panagdaydayaw mi. No pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga itantan ken bunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin apaswa, ti langit ken daga nagmuda, iti pakay Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Malaydayaw ti umay, iti nagaganti ako. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto.
Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangankay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik, iso maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakam insalakan, sikan. Buti sa kalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakiranod, iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ni Iglesia manay saknap di sa ngalubungan, ket pararayam tayat na Diyosan, laglagi pemet ni Francisco Santo Papa mi, ni Malong Obispo mi, kay nagiti amin apapadi. Laglagi pem payapo, nagiti kakapsat mi amat maturog, sinanama ti panagungar danto, kaya namin nagiti pimusayan di sidong ti kaasin. Awatem ka di dari sidong tiranyag mo, pagkakitaan da ken ka di rupan-rupa, dawatan miya po ti paay mo met, takasin kada kami. Aramidem kuma may karikam amin, tegnanay na biyag, ken makiranod kam to, ken naingasatan na Birhen Maria nga inati Diyos, ken nagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasan nga apostoles, kadagiti amin sa santos, isuda nakapudno nagserbi ken karitoy daga, nagikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo, nung teng humagi pagarian, matungpal humagi nakem mo, ito'y nag-aakas kanilangin. Item kadakam ti anak ito'y ti kanet mi ti patinayon nga aldaw pakawanin. Dagiti paspasulmi kasmet
iti pamakawan mi kadagiti men nakabaso kada kami baybayan nga umanod iti suliso ket di salakan naka iti dakes. Dawatin mi Apo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan di panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, iti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw, yaganayon tinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo. Amen. Thank you, Apo. Kordero ti Diyos, sa may kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, mamay ka kanya, ngam ti may sala, nga sao, mapaimbag tontoy kararo. O Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kag naet ka. Ikutam to'y biyag kukin kararwa. Tapno diyak ko may sinakin ka. Iturong nakadwa po. Tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi ka si pupuno. Aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwa po tibiyag ko. Keti asim, isuwa po tikiret ko. Keti
ti bagnos ko, gagturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwa po ti biag ko, keti asim, isuwa po ti kiret ko, keti bilin mo, isuwa po ti bagnos ko, ngagturong kinapudno. Sila maputoy panunod ko, pakirdem kadito'y nakin ko. Biyagi mapuday to'y kinakurapay ko, titalik ko ken kaidatong ko. Tati ayat mo, isuwa po ti biag ko, keti asim, isuwa po ti kiret ko, keti bilin mo, isuwa po ti bagnos ko, ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor ti pannakaisalakan mi, dawaten mi Apo, tada ito inted mo amang saranay kada kami, iti pannakailangit mi. Degdegan na kuma adi agresat ti pamati mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, Yeso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Nagtugaw tayo, ta denggan tayo ti mensahe panagsarita ti Kora Paroko tayo. Apo Rufo, ikaw na. Handang agkat-katawa ti kasjay di parokya mi naulimag kami ngagmismisa. Tamaguston dati maturog no madapat ti misa. Muna-unay, yaman kami apo ta iti Diyos ta nakaradkad tayamin nga nakasangpet ditoy, kastamet nga iti sumangpet kami, kas iti expectaren mi, naragsak ni Apo Rufo nga nang pasangbay kada kami. Apo Jojo, ni Apo Jojo, iso ti umuna nga padida ditoy, danto sumarsarono kuman, Apo. Babaen ti inspirasyon ni Apo Rufo. Nga rod, Apo Rufo, agyaman kami, ti dating panang pasangbay mo kada kami, ti panang misam, kada iti kakabsat, iti parokya, iti pidigan, Immaculate Conception. Iti daytoy nga income pa nakangagkan ka, ti inspirasyon mo, ti espiritu nga nagayos, manipod ken ka, nga dimanon, kadag iti kakabsat, iti kakadwak, ngagtrabaho, iti parokya, iti pidigan. Ket sapay la kuma, na nakaitedmet kada tayo amin, daytoy nga panagrambak tayo iti misa, nga instrumento, wano kalasugan, sa anen nga nagijay mismo nga nangagtayo laengen kani Apo Rufo, no di pa'y gadi ti mismo nga inaramid na para kada kayo, daytoy nga imbingay na, itangal daw. Ket sapay la kuma, taba, manipod kan ko ana, manipod iti daytoy nga simbaan ni Our Lady of Guadalupe, ket agayos kada kayo, ket sumrek kadagiti puspuso met dagiti kakabsat tay nga adda ijay pidigan. Kamaudyanan na, kalpasan ng agyaman kami ken kaapo, ipaay mimot ken ka iti bendisyon. Ti yaka mo, no, na inya ti panangnagan tayo, handang agkabsatan ni Our Lady of Guadalupe ken ni Our Lady of Immaculate Conception. Nadigat di, may-maysa, ngem iti duang entay pakaamamuan, iti daytoy nga ina tayo.
manipod iti parokya ni Immaculada Concepcion iti Pidigan, ipaimikan kaapo iti adu nga parabor, ken bendisyon, ti maymaysa nga inatayo anay langitan, tapno agtultuloy. Saan nga ti gaget mo? Tawan question ti gaget mo. Saan nga dajay espiritum nga mangited iti inspirasyon kadagiti tattao, iti panagkatkatawa da, uray da lang nga tayo nakakauttot ita. Hindi lang nga tangay parpariingay, padpadlaw niya. Ngem, dawatan mi iti inatayo, tayo daton naman kani Apo Jesus nga anak na, ta ipaayon na ken ka ti nananay nga salunan. Dahil ti kasapulam, ken ti naununag pay nga sirib. Na Diyosan a sirib, nga tumulong kadagiti tattao nga umay agpatulong. Dito'y parokyam, ken ka mismo. Apo Jojo, no agawid kanto di Amerika, naglagi po na kami ang mabati dito'y Pilipinas. Subli kanto no lumalakay kan. Kasapulan na kati sa Bilia. So once again, we thank Father Rufo. We thank his parish employees. We thank our brothers who helped us with the music during the Mass. And let us continue praising God, thanking Him, and lifting our voices and our hearts to Him in prayer. Ta agkukuyog tay kumaami na kang kanayon nga iti dati panagdalyasat tayo, nga makagteng tayo ito iti pagarian na. Mapadayawan unay ti parokya mi Apo ti Ayo nga taga-kabsat nga taga-Pidigan nga panangidaulo ni Father Jenny nga kura parokyo hanga siya ti mayo kitaan Apo ni Apo Santa Maria niya ni Apo Dios pangaasyo ta hanga siya tano dumakkel la payag ko kasla aktor rabitan nagpaypayapay ton pangaasyo ana po no tokto kayo na kay ni Apo Dios mababandag iti mensahe pagyamanan tayo ta isuna awan ti kuko tayo Apo kuko na mabalin nda kayo magaming ganagadot ti kukayo kamadi day wan kuko na Apo ko isuna amin ti may daydayaw thank you Apo Jojo ti panakipagrambak mo man kada kami na kayo nga pilgrims Apo ni ay akora paro kayo ala ni Apo Dios ti may daydayaw palakpakan ti na Apo Dios Apo hanga siya tumakdar tayo ti Apo adda kumakada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Picture tayo to basit